Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zati bái boináin beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, aññí gom así. Aijja 4 tarík, 3 mac, 12 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé Iranoré becá becí bombari goijjé Israel edde Amerika miliyóre. Eçé Iranor uore ekkán cékayot zobordos lagar. Israele hoóde, añár hoóde pablik ókkol, becá becí pablik ókkol maijjé hoór, bon góror mazé mari hoóde, bom mari hoóde fúçai diyé hoór, becá becí maijjé hoór. Te montor ítara sóge no dekér de, pablik ítara marer din, Israel edde Amerikaye marer din no dekér uá. Tóile de asé Iranor uore de asé, Iranor Teheran hoóde ziyán razdán asé, yíanor mazé aijja becá becí bombari goijjé Israel edde Amerika miliyóre. Te iín keéngorí mari farer? Ítara plen iín aiyóre zaite no fare, abbar keéngorí mari farer? Hoóde degó de musolman dece ítararé ki goré? Modot goré. Honó boitta ekbar aái fare de Iranor mazé tel bóri dile, ar ebbar zai no fare, zaibolla modot musolman decóttun de asé yíanor mazé tel bóri diya fore. Te endilla gorí de asé maijjé diriya, becá becí bombari goijjé. Motamuti de asé dúa edde de asé oiniriya Iranor razdán Teheran hoóde yíanot. Te yíanor bodolot mazé Israelor mazé de asé Irane becá becí marer. Tóile marer de ehón hotá óilde hondilla óibo fare ni, Amerikaye mare de, Israele mare de, ín de asé bec oddók de asé rukai faille aró bec oddók de asé fori zargói, Iranot forer. Tóile Israelor mazé Irane marer de, inor mazé yó eçé kessú rukai faille yó ar kessú de asé úrure forer gói. Étolla meén hotá óilde ki, ehón goóli sára, mani ektorfiya lorai. Ítara marer din ítara rukai no farer, ítara marer din ítara rukai no farer. Tóile meén ehón de asé buzá yían forer de, Iranor de asé drone edde de asé mizail, bicí hóssa hóssa mizail, yáni 5000 dholar, dholaror bútore ham ói zargói. Kintu e mizail íinoré de asé rukaibólla buliyóre Amerikattún mizail hóssa gorá foredde boilde miliyon miliyon thíkka, miliyon miliyon dholar. Toi uggúa 5000 dholar thíkka mizailoré miliyon miliyon dholar thíkka mizail mariyóre, uggúa mariyóre, uggúa mazé hótom gorí faitto né, eno no. Tóile Iranor gá tezir sáte zonor zoriya uitará íba uggúare maribólla buli homot 10, 15 ba 20 ba foijjonto maitto sá, toóu mariyóre félai no fare. Tóile ín beggúlun de asé ítarar luksan no ya. Tóile Amerika de Israel íntu bicí nuksanot fori zargói de. Uggúa maribólla 10, 20 ba maille uddá félai no fare, ela mizail dune zargói. Mizail ín de asé zibá ítarar híbar mazé no foille, Iranor mizail ze thokkor no háile híbar nise aiyóre ammotto foille ítarar decót foille híya ar ek nuksan. Tóile ene de asé, ítarattú dana fúrai zargói de, mizail fúrai zargói, en hoódde eriya. Yar baade Amerikar zibá redar sistem asé, Arob decór mazé, Midil Istor mazé ainníl de, asmanor uore honó sizor endilla uor sai fare de, uor hoddúr uore asé, aiyé hon aiyé, ki aiyé, mizail aiyé né, plen aiyé né, ki aiyé, ín saiyóre target gorí de de zibá redar asé, íbaré Irane mari, óloidda de lal gorí diyé, fotór mazé dir aññí soó. Tóile pawar hótom. Tóile ehón yián buzá zadde Amerika edde Israele mili ya uggúa guruf bañdibó, Saudi Arob, Dubai, Kotor tinnán dec miliyóre ya uggúa guruf bañdibó, yar baade Turki edde Pakistan miliyóre ya uggúa guruf bañdibó. Ín beggún guruf alok alok Iranoré maribó diya. Ítara uggúa héndilla tonzim banar, yá ekkán. Ar de asé, iín sail banadde beggín Amerikaye. Tóile Amerikaye ar uggúa sail banaiyé de kiyán hoódde tákile, ziín niki de asé, Cámot mazé de asé hodún de asé guruf asé. Baade de asé ar hodún Erakot mazé hodún guruf asé. Guruf hodún de asé sóñço sóñço mujahed guruf hodúlla eriya mujahetor nam diyóre de asé Amerika de Israelor namot mazé falda de endilla guruf eriya. Tóile íinoré de íinottún modot maiggé Donald Trumpe. Donald Trumpe hoódde hondilla, hoódde añára ziín pelain banail, pelain iín de asé fél zargói, ehón de asé tuáñráre de asé, tuáñráttun aññí modot sai, tuáñráre de asé hátiyar lagók, ziín lagók, thiañ lagók, foicá lagók, tuáñráre aññí diyúm, tuáñráttu Iranor bútore góliyóre de tuáñráttun de asé mara foribóu, eén hoói de asé taráttu modot maiggé. Toi itará de asé sáat dibou buli hoiyé de asé, mani hotá diyé. Hotá donor fúañti fúañti Irane taráre mariyóre ekkuare de asé ki hítarar gudam tudam maci ziín accíl ín beggín de asé, meçille micái diyé de eriya gelde háilla. Honó gurúp tái no faribí eçé Iranor acefacé. Iran loi, Amerikar loi hotá hoiyós, Israel loi hotá hoiyós, tuáñrare hótom. Eén hoó háilla rait, háilla rait, moórottú lóti fura rait bór maijjé, kuare céc ói giyói. Ela ziyada basilé basil, tará to hátiyar ná, hátiyar no táile tará ki, eçé darúa, hátiyar no táile tará eçé góli faribó né? Ar thík asé, ítara endilla maijjé. Tóile ehón dhor lagedde ki eén hoódde tákile ekkán dhor óiye de. Pakistan edde dase Turki mili zaibo eén hoóra, miliyóre dase Iranot hámela goríbolla ín feláin dase Amerikaye thiañ foicá doiya eriya. Tóile Saudi Arob, Kotor, Dubai, e tinnán decóre dase bíraiyóre dase, e thiañ foicá di bíraiyóre Amerikaye goráibo hoódde ekkán dhor. Toi bad baki musolmanoré musolmane maille héndilla Iranoré norom goillé gorít fare, montor Yahudi Kiristan ókkoloré mari, Yahudi Kiristan ókkole Iranoré mariyóre norom gorí faribó de yián bicí dilottú dónai eriya endilla mikká eriya. Toi bad baki dua háir goijjúm, Allah ze ze háir gorouk. Bála lagile bidiyóre share.